Itaakan ito, Apo, agkararagkami kenka, ta ipaaymo kad ti talna ken kappia ti panawen ita nga aldaw. Mannakabalin a Dios, kaasiannakami nga agkasapulan iti pannalaknibmo. Agtalekkami kenka a kumarapet tapno ilisinakami ti aniaman a peggad iti agdama a kasasaadmi iti daytoy di maungpot a panagtudtudo, panaglayus, panagreggaay ti dagdaga. O Dios, ipatawmo kad ta nailangitan a dakulapmo, tapno masalaknibannakami iti daytoy a kalamidad, ket iyadayonakami kadagiti di mapakpakadaan a pasamak. Apomi a Dios, indengngam dagitoy nga as-asugmi, ket sika laeng ti pagkamanganmi. Denggennakami, Apo, kadagitoy nga un-unnoymi, ta ammomi a sika ket manangngaasi a Dios. Wen, Apo, iyarakupmo kad dagita naimbelgan nga imam, tapno masappuyotnakami iti aniaman a pagpeggadan. Denggennakami kadi, O Dios, dagitoy a napasnek a lualomi, iti nagan ni Apo Jesus nga Anakmo ken Apomi. Amen.